among maluluyon ug mga gugmaong namahan. Daghang salamat ining mga grasya nga nakaroon sa mga kubangan, isip, pagpasalamat sa adlaw nga taong ni Mamay. Sa ikaw, 53 sa adlaw nga taon. Salamat. Panalangin ang mga kamot nga nag-andar niini o ang mga tao nga mukaon niini makahimo kaning makapadugang sa among kusog o makapalig-on sa amo ang pagkamanagsuon. Ini among gipakayo ipasalamatan kinaagi ni Kristo nga among Ginoo maniluwas. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayaw sa mong lingkod ka. Dili pa kasulog ng... Yeah. Dili kasulog Nalina ng... na yung itlog, me. Ha? Nalina na yung itlog. Pila? Wako.